Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tini phai sok phaijak Purbo Lokhipur ADC village bai khopjak Champlai kamio. Miya horo bolongni mayung kwthwng phaigwi kamini je nok huk rokno swbai sukru khlaijakmani tei phosol rokno swbai sukru khlaijakmani no twiwi chwng tini phai sok phaijak Champlai kamio. Nirok sabrwng sabrwng ba bisi brwng nirok nugwi tongna social media ni bising rogo mayung bai nok sukrujakmani, swbaijakmani tei borok rok khoti khlaijakmani no twiwi. Omo hai kheno chini Tiprasa rok birman bisi brwng brwng no mangwi tongo. Tabuk jora birman ni kaya omo hai kheno choligwi tongo. Haini bagwi no chwng oro jaga o tini kok thumnani bagwi ma phaigo chwng chini thinangni channel ni bisingtwi, oro jaga ni Champlai ni je lukurok, kamini lukurok birman mai tongmani no twiwi chwng kok thumnani bagwi chwng phai sok phaijak tini. Chwng tini phai sok phaijak Teliamura subdivision bai khopjak Mungia kami RD block ni bisingo Purbo Lokhi ADC village, oro bisingo chini oro Champlai kamigo, miya thangnai horo chini oro bolongni mayung kwthwng phaigwi je chini para rogo ba kami rogo phaigwi swbai sukru khlai kwlangkha, phosol rok hamya khlai kwlangkha. Bono twiwi chwng tini phai sok phaijak o kamigo. Chwng tini o kamini takhuk song bai chwng kok salainai. Or jaga go mayung kwthwng phaigwi nirokni manwi rok twma twma khlai kwlangjakha tei bahai khe biyang twi phaikha tei bahai bahai nirokni problem wngwi tong ba nirokni birman bahai wngwi tong? O, abo khai chaklai bisaya je jara mayung kwthwng, hotasa mayung kwthwng tini phaiyano, 8ta o phaiyano, 10ta o phaiyano, 12ta phaiyano, abo chwng saimaya. Somoi somoi o obo hai khe je tini phaima khe khub gorok tokhe phaio. Je tini phaimani mayung khai chwng basa slap maliya, nok swbaiwi tabuk borok ongkhor maliya, borok ongkhor maya buino nok bising tongtwtwi tin buwi chwng sisa hoka, borok sisawi chwng sisa man talwino chwng nokni ongkhorkha, chwng mayung bai kisisa baraliya chwng mayung bai yokmani. Abse kai chwng kuno rokom mayung bai chwng yok drop wngkha. Chwngbo nokni ongkhor drop, mayung bo sogwi drop, obo hai khe chwng yokkha. Bwswk tama jora rok wngkha na miya phaimani? Ei 12ta, 12:30ta ni upor no wngkha. Ma bwswk rok phai na miya? Ei miya masa phaio. O dantla kotor phaio miya. Abono swkang phainai ya, mayung khaisa kwbangma tongo, je jara miya phaimani hwnkhe chwng bono rwk bo maya, rwkkha hwnkhe baji sokha khe riphirgo, chwng kuno rokom khe yokkha miya. Hwnkhe nirokni je miya khlaijakmani bisingtwi bahai bahai twma manwi rok nirokni khoti kwbang kuk wngkha? Song chamani tukhung langkhong depkha. Ganti rok? Nok swbaikha. Nok swbaijakha, khung bwswk rok nok swbaijakha na? Nok swbaimani emne khai khungtham kwlaikha. Mane o ani chwraini noka swbaima bai, aku bai khaiwi. Khungtham nok hamya khaijakha. Bini bai nok bwrwi monto thangkha. Ekdom pura mil khe kwlango nok. Swbai sukuruk khai kwlang thango. Tai nini amtwi hati somosto chai kwlangmani rok khai saliya. Abo jotono janja hati baijak, jotono ses, jotono paikha. Hati hutu chai thangbaikha. Jotono. Mairung, mairang jotono paibaikha ta. Nirok hati khlaijakma rok ta. Hwnkhe ta phosol rok le twma twma rok khoti? Phosol kai iko o narikra khai ani ya. o je mai hwnkhe ani abono ang tai ma raliya, jeta je khoti khaimani jaga khai chwng tai ma raliya o hinkha ta. Pura khoti wng thangbaikha. Pura, pura khoti. Raina maliya jaga. Raina maliya. Hwnkhe bisi brum brum mayung phaiwi chwng sorkaro dabi khaikha. Dabi bo mungsa phano maya. Kagoj potro rikhai se forest department ni torof te norok dabi daba hinbo mannai. Kagoj potro ni bisingtwi ni chini document ni bisingtwi chwng rikha. Aadhaar card, I card, account, patta, abo soho rikhai se forest department no manpho hwnwi abo phonto rikha, abo bo maya. Bono bo rinai laikha. Abo bo rinai laikha, maya. Kunu pha maya. Hwnkhe taklai bisa simi de, taklai bisigo simi de, omo hai je bolongni mayung phaigwi kosto rwjakmani na, agini bisi rogo bo de, omo hai mangno. Agini bisi bo amtwi iko bisi brum brum chwng kosto. 2010, 2009, aphuru ni simi. Agini simi no, bisi brum no. Bisi brum brum no, bisi brum brum no. Mo iko mo tabuk phaikha, chwng lagator chwng ma mwrwk lai mwnai ta. Hwnkhe nirok pura horo horo mwrwgwi ma thuta na? Mwrwk mwrwgwi ma thubo. Hwnkhe miya khai phaiya baluk laikha, chwng ni chwng rok thuka. Hwnkhe mayung to phaiyani din tarik hini kwrwi. Hotasa phaikha hinkhe chwng yok malai liya, obo hai obosta o thangkha. Hwnkhe tabuk jora nirok mungsa phano sorkarni bisingtwi chubachu rok maya? Kunu chubachu maya. Kunu mungsa pha maya. Hwnkhe nirok bahai kok kwcharnai tabuk nirokni je khoti puron ba nirokni manwi hamya ba nok hamya khlai kwlangjakmani bisingtwi nirok haste haphangno bahai kok kwcharnai? Chwng nirapotta ma nainai tei. Chwng obo nirapotta ma nainai. Karon sankai nok rwano, nok tangkha bo hai hai se nok. Loan sanka, loan dari no, chwng loan bo sanka, chwng loan bo maya, nok sanka, nok bo maya. Ek matro tabuk ani nok sorkarni nok kaisa mani rikha, agi swbaikha, maya, tabuk ei matro sorkarni nok tabuk tangjak, aro chwng sai sai thangkha, topsa payakho, tabuk iko ang oro bo tongo. Mai borbo mai amtwi rok wngkha ta. Takhukni bumung kha, tamo kha? Ani bumung Chandramoni Debbarma. Chandramoni Debbarma. Tasara nirok nukma khna chini yang takhuk songni kok, oro kamini lukurokni kok, bahai khe borok birman wngwi tong. Bisi bisi brwng brwng no phaigwi oro bolongni mayung kwthwng phaigwi satokjakmani ba nok sukrui kwlangjakmani ba swkak kwlangjakmani tei phosolrok hamya khlai kwlangjakmani. Bono twigwino chwng tini o kamigo chwng phai sok phaigo. Chwng teibo kok swnglainai yang da koto bai, miya rogo bahai bahai wngkha gotna. Nini mokol twi bahai bahai nukha na, bono kisa sai khna. Iko ani khai yang family rok no kabui nokbo swbai tongkha bang. Oro tin bumani yak bai ungko khar tobo khar ya bo. Ungkan chwrai rok jono masa bono twi mani, hwnkhe borok bo mujrang thong kai niji pailiya khe bo phai mate chwng thangkha. Hwnkhe yang thangnai yang bo chwng thangmaliya, chwng yang thang bo bwsa swngnai yang thang khe dar chikon bori hini. Yang ni simi phaigo. Yang ni phaigo. Yang ni phai yang lai thangkha ta oro. Koi phol phang tlang thang. Oro swkak bagwi yang lai kha ta na. Swkak bagwi khe borok nong ni hor ma yang. Nong nong khe mo swkak phuru ni ko hai ki hinle hai hwnkhe mo swkak ri phaio. Kun khanani chwng tai beo thimaliya swngkha. Bisi bwrwng no hai tongmani. Bisi bwrwng twi. O saka tongphuru twino, ta yang tola tongphuru twino. Tak bahai kok kwchanai da koto nwng le haste haphang thani ko. Ang bai ko, a mayung no domon ma khainai, tasara je sanma jwng mar nai kya, abtini kok ta mono mayung no bwrwi khai bono rukok manani, ani mayung je nirok no kosto rwui tongmani, bono o kosto mai tongmani, Kati rwlang thung. Kati, kati. Bo hai ta nini kwcharmung. Hwnkhe belai belai khe hambai da kotono. Tei khoroksa da koto tongo. Boni bo thangnai bisi rogo bini mai rok hamya khlai kwlangjak khetoni phosol rok tei bini nok rok bo haino swkak kwlangjak hwnwi bo sago. Chwng bo bai bo kisa da koto bai kok salainai. Ani mung khe Robindra Debbarma. Hwnkhe kami khe tei ko Champlaino. Nini le bahai bahai ani khlaijak kha mayung kwthwng bai. Ani khe to 2015 o ang nok swbaijak kha. Nok swbaijak phuru ani mai tongo, mai bo ani 10-15 mon ni jaga. Sar kwlang bai kha, chabo cha kha, bosta twlangwi bo bolongo twlang thang kha, bosta rok baksa man kha, baksa man liya. Maichlam bosta ta. Hinkhe omo hai khai nok kwrwi, huk kwrwi kheno ang omo hai khe birma nangwi ma tong kha aphuru ni simi. Aphuru ni simi rwphaijagwi hai hai ang nije nok tang phirwi teisa phai phi bo gan nok jaga hai pha 2018 kha tei waisa first phaijak kha. 2018 tei waisa o bera rok swkagwi kwlang thangbai phi kha ta. Nwng tongma nok. Ang tongma nok. Kha kharcha bo kha. Ta ang hai hai nok tang phi bo kha. Wai bwswk swkakjak kha nini nok? Ani nok khe to dui bar swkakjak kha. Mai khe waisa chajak kha. O puila phuru. Puila phuru maichlam chakha ta. Bo bisigo kwlai abo? Abo hwnkhe 2015 rogo neto tongo, rijak le tola tongo. 2015 o na? 15, 14 lengya, 15 ono, 15, 16. Hingke tabuk jora mungsa khoti puron rok maya kho? Tabuk jora mungsa maya. Sede sakha nirok oni je local MLA rokno ba minister rokno thangwi se sai kha nirok waisa se. Sala sakha ang wngkha. Birman, nirokni birmani kok rok. Ranger office o thangwi ang application le khlaikha ang. Abono ano ani khoti puron ridi hinwi. Haiphano borok ani Teliamura tosilo tabuk jora ani kagoj se tongna. Photo soho tongo da. Swbaijak phuruni. Swbaijak phuruni. Hingke borok kunu bo saliya. Kunu omo twi khaidi ba hai khaidi nini demand mwswk jora twi rinai nini khoti wngmani abo bo rinai bo hwnya riya bo hingke kunu saliya hingke ang bo thangliya hingke ba. Tabuk jora kunu maya ta khoksa bo maya da kunu chubamung bo maya. Hingke mayung rwknai rokno rio hwnwi rilai rikha khoroknwi khoroktham. A mayung rwknai rok phaibo 12ta jora tongkhe borok thang paio. Hingke a mayung 12ta jora phano teisa kiphil phaio. Abono ang tamo kisa sana muchungo abo nini no. 12ta jora borok to hor dipsa bara mwrwkya tonglang phaibo. Hingke 12ta jora tongkhe no teisa o mayung wngkha kisa rwkhai, kisisa thango. Hingke thangkha hingke borok thangwi siring siring wngkha hingke teisa kiphil phaio. Hingke a jora rok hingke chwng belai kosto mano ta, ma thuya. Hingke tabuk mwrwknai khorok bwswk rojak nirokni oro kamini? O kamini ba khorok nwi da sido, khorok nwi. Khorok nwi. Hingke nirok tei bwde mwrwknai kwbangwi tongrogani musuk na aswk bai no cholei tongo nirokni? Aswk bai to borok to miya rwkma bo riphrik si phaijago. Baji sok. O mwrwknai rok? Mwrwknai rok riphrik si phaijago. I corona. Hingke abono phan paiya da wngma kwlai na boda bahai khe rwknai abo botwi bebostha khlainai abo chwng uansugwi maya ta. Borok kwbang phano se borok abo khai risi phiriknai jat hai se riphrik phaio. Hingke o buini mai chamani bo omoni swkang 2 din swkang buini mai chama bo rajak ta abo khai. Abo bahai riphrik phaibo borok khai teibo se kwbang 15, 16 jona. Hingke abo wngkha se mayung masa no obono. Hingke borok khai kwbangma ta. Borok horok bai. Belai belai khe hambai chini da kotorno. Hingke nirok nukkhana o kamini birman rok ba chini Tiprasa rokni bahai khe birman wngwi tong. Je jagago mayung kwthwng tongo, o jagago forest department rok phaigwi bahaino nangma swk samung khlaijaya hai nukjagwi tongo. Je kami rokni lukurokni khugo je khnamani mote forest department sono borok koimung narago je khlaijak tongmani abo bai wngya teibo kaham khe naijak langthung hwnwi borok kok kwcharo. Chwng hai kheno tini oro jagago Champlai kamigo phlaima hai joto thaio no omo hai khe birman mangwi tongo chini Tiprasa rok. Mayung kwthwng phaigwi nok ruk phaijago, phosol nosto khaijago khlaigwi. Oro simi ya, yang Gilatoli hai side rogo bo haino, Uttor Maharani hai side o bo haino omo hai khlai mangno nosto khlaijak tongo. Haino mangwi borok o tinini patimung no twigwi borok sorkar o eba haste haphangni thani go kok kwchar kha. Nirok nai tongdi, soya kwrwi chini thinangni mangphilikno.